Bienvenidos a mi canal. Yo soy Vanessa. Hoy tengo un nuevo video. Sería comida. Hoy me usé mi horno para cocinar esta carne delicioso. Papa hecho de horno. Fue algo nuevo. Yo estaba haciendo recetas bien normal. Me gustó, puedes suscribirte a mi canal. Me siento a gusto este día. Voy a tomarme una bebida de alcohol delicioso, sabor de manzanilla. Voy a abrirlo. Ups. Está nublado. Yo literalmente abro esto muy bien. La abrí por primera vez a frente de cámara. Me sentí un poquito diferente. No estoy puesto de hacer cositas a frente de cámara. Bien normal. Yo no sabía eso. Está bueno. Me gusta el sabor de manzana. Delicioso. Puedes suscribirte a mi canal. Pongo este tipo de videos por aquí. Vamos a irnos con la primera pieza. Sería maíz. Está bueno. Voy a cortar esta carne así por horno. Está delicioso. Está saliendo los juguecitos de esta carne. Está moviendo. Ahí está. ¿Ves? Esto está a frente de cámara. No estoy puesto de frente de cámara. También hoy es mi día de descanso. Si tú no sabías, yo estoy aquí grabándome un video para ustedes. Yo ahorita abría mi botella de bebida. Ha tenido problema. Me caí esta pieza de carne. Ha tenido un otro problema. No importa. Pues aquí está esta pieza de carne. Se ve delicioso. Literalmente está cocido excelente en horno. Miren a eso.
pedazo de papa delicioso. Esto está delicioso para cena. Ahí está. ¡Oh! Esta carnita tan delicioso está caliente, hasta puedo ver humo saliendo de la carne ahorita. Así de recién se salió del horno. ¡Oh! Esto es tan chistoso cada vez que lo estoy comiendo. Nomás necesito quitar mi risa. Imagínate si estás en un restaurante, ves una persona que está ahí comiendo su comida y está cada vez cuando se come algo. Está tan delicioso. Eso sería chistoso. Esta papa está bueno. Este cuchillo está excelente para cortar esta carne. Sería este tipo de cuchillo. Abajito tiene unos picos este cuchillo. Ahí se va a cortar la carne suavecito. Ahí se va a
Uno tropieza. Ahí se va la baba, bien suavecito. Puedes descubrirla. Gracias a ver el video de hoy. Yo soy Vanessa. Fue un gusto hacer este video para ustedes.